Ya. Ya. Ada. Ada danga antah. Baraden mangecek ka mamak antah. Hah? Onde, iyo dah. Ndak sadar den, tabawa-bawa emosi den dah, apa tu? Itu, Datuak lah pucuak apo ya, samuanyo Datuak lah lidi. Iyo, lai tau den mamak den, tapi dek apo, yang kesalnyo den. Pandai lah nyo mangadu ka mamak den tu. Salasailah masalah awak samo awak je tu, bapanjang-panjang ge kalua. Iyo, cuma mamak je lambek-lambek lah ngecek, ndak usah badaden kan. Iyo. Balo lah. Itulah ndak sadar. Iyo, ndak sadar Upiak tu dah. Itu bawa emosi, tabawa emosi, namo lah anak awak di apan urang tu. Jadi sia mangadu tu? Si Azong tu. Oh, dusi Azong mungkin, namonyo elok, mangecek kan bisa lah kan. Iyo, banso-banso itu. Bisa lah nyo mangadu ka mamak den surang pulo kan. Ko, pagadang-gadangan lah masalah ko dek nyo ni lah. Kecek mamak. Kecek mamak, si Azong ko mangaku nyo ndak do doh, nyo ngecek elok-elok se nyo, cek nyo kan. Tu ngecek kan. Inyo tibo kamari mariak-ariak dah. Mariak-ariak dari balakang sadang manyabik. Ha? Ha, tibo nyo mariak-ariak, dikecek ka mamak ndak do doh. Diariak-ariak sunsang awak dek si Upiak tu nyo, kecek mamak pulo. Tu naiak sapaning den langsuang, ha, mambantiang klep den. Kecek inyo, ado mode itu doh, jan. Inyo tu tibo kamari mariak-ariak gitu. Ha, sampai dihina-hina nyo fisik. Bantuaknyo kalau mamak den ko dah, ka dunsanak kurang-kurang modenyo ko gitu. Ha, dibelanyo inyo kan, ha, tu den kecek namo den baadok-adok kalau mode tu nyo ngecek. Tahu ko sadang emosi lo Azong tu awalnyo nak. Mode itu tu urang tu harus dingin lo ngecek. Jan buek emosi. Yo kan, kan dah tahu. Nak jaleh beko, bah. Ya, ujuang pangka anak awak bacakak mah, anak samanaknyo kan namo anak. Anak salah beko kan. Yo memang iyo anak awak salah, sebelum-sebelumnyo baa dah. Sakali anak awak, awak ambiak salah dipapanjangnyo. Sadangkan salamo ko anak awak nan diaponnyo. Ah, anak awak se nan dipatangihnyo dek dah. Tapi den iyo salah den tadi tu. Den tabaa lah, kalam se pandangan den jadinyo, dek emosi. Ah, tapaden-aden lo mangecek ka mamak. Maca tu main ni. Sudah, tadi siko nyo main, lah kalua lah, kama nyo pai main tu. Alah, tagak lah nyo kalua. Di rumah salalu kuruang se nyo, kalau masuak dalam sangkak. Dalam lah dah, sudah latihan dah, buliah parak ah. Iyolah.